Oke, saya ulang lagi. Diulang lagi ya. Oke. Nah, ambil 5 rotan. 5 rotan ini dikumpulkan di papak nasi. Nah, kemudian ditaruh sini, set. Agak panjang nggak apa-apa, dicuplek. Ini segini, terus diputar. Tertumpuk atas. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ya, dirapatkan 7. Nah, habis 7 dibalik. Nah, ini kan sisanya tadi ya. Set, diambil, potong sedikit, set, potong, dipenggang semua. Satu gap menggangnya. Nah, ini atas dulu, atas, habis atas dipegang, bawah, habis bawah, atas, terus bawah lagi, atas, bawah, ya, atas, bawah, nah, atas, bawah. Ini bisa dianyam karena tadi ganjil 5, memakai 5 rotan, atas, bawah. Nah, ingat-ingat ya, untuk nganyamnya itu rotan kecil, yang ininya bakalannya ini untuk rotan besar. Nah, ini atas bawah, atas bawah, atas bawah, atas bawah, atas bawah. Nah, lihat cara megangnya Pak Riba ya. Megang gini ya, atas bawah, atas bawah, ini muter terus, atas bawah, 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 terus bawah, atas bawah. Nah, ini kan contohnya ya. Ini kan contohnya. Lihat contohnya. Ya, atas bawah, atas bawah. Nah, diperkirakan ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, tambah satu lagi 7. Nah, sudah 7. Nah, kira-kira yang dipakai untuk atas itu yang mana? Nah, atas nanti dimasuki 2 rotan. Ini misalnya dari atas ya. Yang paling longgar itu ini, tak pakai atas. Atas itu harus dimasuki 2 rotan. 1. Pak, sebentar Pak. 1 ya. 2. Nah, ya. Ini kan 2 ya, masih 2 kanan kiri. Nah, yang lain berarti cuma 1 aja. 1. Ini dipegang biar nggak lepas. 2. 3. 4. Nah, sudah ya. Yang atas tadi kan ini ya. Kan dibagi 3. Nah, sekarang dimulai. Nah, kan atas. Ya, kan 3 ya. Atas, bawah, ya, atas lagi. Oh, ini nggak boleh ditekan dulu. Tarik. Ditekan semua. Nah, nggak boleh longgar, harus ditekan. Nah, habis atas, bawah, atas, bawah. Ya. Nah, dipegang. Nah, ini habis atas apa? Bawah ya. Nah, atas, bawah, ya. Atas, bawah. Habis atas. Nah, ini kan yang atas tadi ya. Yang paling atas, batu ya. Nah, ini. Nah, ya kan 3 rotan tadi. Nah, terus lanjut terus. Sing bapu, kowe sing tekan. Bapu.
pakai kaki ini, kaki apa jempol, atau pakai meja itu. Tuh, habis atas, oh iya ini ya, atas bawah